Phaikho. Tawa se rwngliya. Bus bai yak hai. Tak phainai rok phaibai ba biyang bwrwi rok hai phai belai. Hai. Be hai chini jaga se achuk tong phai bai ang namani. Bapre. Twma rok khe ma tongnai pal se manliyo kisa sabai gra de. Chwng le kwtal kho ba. Tongma rwngliya hai se. Lachi songsa ang tamo. Oroni train chaloknai rok. Bai chwng jaga, omo hwnjago ta sajago. Kaham khe omo khe tonglai di, ekta kasai ta rwlai di. Baiya, sa phaibai khe. Hai waisa wainwi no bo roi rohogo, omo ta roya khe kate khe kono ter khe roi rohogo, tei sa phai hai yok Bo si chol nai, borok yang ba. Hake tak pai le. Hai khe ma tong kisa sabai kar de. Phai ni bus. Palmayo na lagar nai. Nai bidang lagar nai. Tephar tuma hi rang di sapha. Ale khar suba phai pai siu. Ha? Sak song ang khan dam na. Lasi bu. Abi. Hai de.